Right. Yeah. This. Bueno, no hay. No hay gasolina.
Sí, para llenar. Hola ahí. Me da 32. Ya recibe.
Ah, yo dije que le ibas a ayudar, ve. Yo dije que le iba a ayudar. Pero véndelo ahí, pues. Ah, no. Espero que haya un Coca-Cola que no le voy a dar. Me regala una bolsita así. Muchas gracias. María José, ¿qué estás comprando? Mi factura. La botaste. Ah, me gusta la circulación. Yo no tengo, viejo. Acá bien.